Mòngkà tashìnøng we vnvm vchvng rìé. Dèni rá zv̀n dvtut kàgvp nvng cing dø 1 Korintu kàru 11 tut 26 ciq røng dakngò nøng. Pàwálv́m wani namaqí zidòng nvng gwìn yachv̀ng kadvgvp èv́m èaqnøng nìnø wedvgvp angkàng shì yà ngì lòng svng ang vtv́ng daqni høqshaq namaqí dèshvngnøng we íe wae. Nv̀mlat taqø rvcv́ngcè rìí dvtanlv́m dvshvnglv́m tvràrì mvme shèngøt yv̀ngshà. Werì nø Gvrayò pv́nmv́n tvràrì ring vtvng we Gvrayò shóngnøt nvng jejúí chutchv́ng dang rì íe. Dvbùshv̀ngkà gvzà v̄le, ínìgø dvciq lvpat gø̀nshaq nvng cing we chutchv́ng tvrà yalòng nø mvdøng íe. Yalòng nø Gvrayò shóngnøt nvng jejú tvrà íe. Shvngbe vnumkéò we tvrà íe wa dang cíng ràe. Tìløp Yohaní gø nv̀mlat taqø ang móngdàn nø níshì ráì wa nø dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Yesuí gø yakà dvbùshv̀ngkà kèní ni bv̀nlì pv́ngshì yà ngì we íe. Mèpvng gø Yesuí nø Gvrayò móngdàn tvrà nø kadø kadø í we tvràrì shvngø tnò nø we tvràrì kaq svng rá angò coqcv́n cèrìí dvshvng dvzv́r yà ngà we íe. Vrá chutchv́ng bv̀nlì wá dv́ng bǿà nø muqlàng svng shini màtv́ngke gø svngpv̀n dvcì í dv́ngte shvngbe kaq svng dvbùshv̀ngkà yalòng dèshvng bǿnøng wa nø té vtvng we dvzv́rkà èzí ráshà we íe. Yazàng taqø yadø dvshvnglv́m nø nònggøp kàí wa mø̀í vjàng laqyà kèní gø bv̀nlì dang kèní gø dèshvngnøng we íe wa nø mòngkà taqø mòngkà kèní shèngø tnìe. Wervtnø nøngmaq nø rvgaqò shvlaq nvng gálòng èínønge wa nø shèbóng yv̀ngshà. Vjàng laqyà shvlá rì shóngnøt laqyà rì vsangí yà ngò yv́ng kèní Kristuò coqcv́n í we shá bǿòe wae. Bv̀nlì shvlá rì wàì yv́ng kèní Gvrayò angcè rì í we vsangí yv̀ng bǿòe shá bǿòe wae. Vrá toshø̀n bǿshà dø bv̀nlì tiqdang gø yayv́ngø shø̀n daqà. Yesuí làng ráò we kàgvp zidòng nvng gwìn yachv̀ng á mì aqì nø vtoshàì lòng gø Yesu dang dvsha ngì we íe wae. Nøngmaq shìwøt rvtnø kadø shì yà ngì, vrá zun yà ngì we, vrá ang vtv́ng daq nø nøngmaq kaq svng èlù daqì we tvrà rì nø ang vtv́ng daqni høqshaq dèshvngnøng we íe wae. Wervtnø nøngmaqí yadang taqø kadø dvda mìe. Vzv̀ng nø nøngmaq gø kàgvp tùn daqò we rvtø̀ taq nø tv̀mtv̀m bú ngì nø loì we mvme luqì chajv̀nge. Akvt høq gø dv́ng wedø bú ngì we vsvng dv́ng màvlì. Pàwálv́m wa nìnø Gvray mòngkà taq nø nøngmaq tiqni nø tiqni té mv̄nshì rà we íe. Mòngkà taqø tiqni nø tiqni té mèmv̄nshì kèní nø Yesuò kàgvp svng vto mvkvmshàì we dvdvmnøt rì nø wedø v́ldv̀ng wa longe. Yadø kàgvp svng vto mvkvmshàì lòng nø Yesuò chutchv́ng bv̀nlì svng vcháng mvkvmshàì we, dvshvng mvkvmshàì we lap kaq svng vpo we íe. Wervtnø kapà rvtnø kàgvp rvtø̀ svng vyángshø̀nge ma wa nø dètøpshì long ke shìwvt mà vroqshìshaq nø kàgvp vtomlv́m nø màdu wa nø dvda mì rvt íe wa lòng shá lúnshìe. Inìgø vrá vroqshìlv́m nø mvkvmshàì, shvraqshàìe, vlishì dø dvda mìe. Pàwálv́m rvtnø shvngø̀mré mv́rdv̀ng taqø vroqshì ràe wakà gø nøngmaqí cíng ràe. Yakà nø shvngø̀mré rìí shá bǿò we shìwvt nø shvngø̀mré mv́rdv̀ngø vroqshì ràe wa dang gø nøngmaqí cíng ràe. Yakà nø shvngø̀mré svng vtøp dvzv́r we dvkàrì bv̀nlì rì vléshì bø lòng kaq svng shø̀ nò we íe. Iwe wegǿ nø wegǿ laqyàí vléshàì we gø ni vrv̀m v̄le. Yarì nø shvngø̀mré mv́rdv̀ng taqø kadv́ngte mvrà Svrarì mvrdv̀ng taq ø júrøt dvzv́rshì shvlae. Vdèí weni weni nàléò lòng nø weni weni vroqshì rà we íe. Wekvt nàlé búò lòng dvpvt wekvt tvleshì rà we íe. Wervtnø nøngmaq vlé dǿmshàì lòng nø shvlae. Iwe vroqshìlv́m kàgvp kaq svng tvp vnvpshìlv́m yadang gø nøngmaq nøt vshat rà we íe. Shini mvløt láng mvlú nò wai weí kàgvp rvtø̀ svng vyáshàì we gø v̄le. Tǿn gø vléshìlv́m wa í rvtnø shini kàgvp nø màtongshø̀ng wa we svng gø a lì we shá lúnshìe. Mòngkà kèní kadø èshø̀ lì ma wa nìnø nøngmaqò døngman we bv̀nlì kaq svng mènàlǿmshìnøngni wedang kaq kèní Gvray kaq svng vnvpshì màshvla wae. Gvrayí døngman dø dèdut bǿshà we jejú dang kaq kèní mv̀ng nø nøngmaq nø Gvray kaq svng vnvpshì shvla we mòngkàí shèngø tnìe. Yadang taqø angkàngò kàgvp taqø dønglv́m wa nv̀mlat vchaknge wa lòng cíng ràe. Kàgvp taqø shèdøngshì dang kèní Gvray kaq svng vnvpshì shvlae. Wekvt mv̀ng nø nø̀ mvløt gani vshuq kèní gø lutshìlv́m tvrà v̄le. Mvgvm màshvla we laqyà rì shvngbe kèní gø carshì lúnlv́m kùngà èzí daqì we íe. Nøngmaq vlé dǿmshàì lòng nø jòe. Inìgø kàgvp lòng kèní nø carshì nø màdu. Dvtøpshì dang kèní mv̀ng nø kàgvp kaq svng gònglv́m rvtnø vnvpshìlv́m rvtnø mòngkà kèní nø shèngø tnìe. Yadv́ngte vléngshø̀ng we ngà kaq svng yadø vlé sháshàì we nøngmaq kaq svng shóngshì nø nøngmaq tvlē Yesu nø dvshà yà ngì. Oqàe wa we nøt kèní mv̀ng nø ang kàgvp kaq svng tvp vnvpshì nø dvshvng rà we íe, dvtan rà we íe. Kàgvp yalòng vtoshàì we nø màléshìlv́m rvtnø mø̀í, døngmanshìlv́m rvtnø mv̀ng nø íe. Kàgvp yalòng taqø èdøng long kvt mv̀ng nø shìwvt wàlv́m tvrà kèní kudø kudø carshì lúnshì longe. Kàgvp yalòng kèní ècarshì kvt nø kudø kudø shìwvt wàlv́m tvrà kaq svng dí vdu long we nøngmaq vshat ràe. Wervtnø nøngmaq nø kàgvp yalòng taqø shvdøngshàì sórí kàgvp yalòng dang kèní Yesu dang dvshvng we taqø nøngmaq nø carshì mvdaq vyáshì màdu we cíng ràe wa dang dèni nònggùn vzíkéì we íe. Vrá nø yadang nvpni rá zv̀n dvtut shø̀nlv́m wàí shvngbe svng pà mvrà.